Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Son Yedi Cimri en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Son Yedi Cimri Krasnedek 11 filminde sevgili olmuştular ve 2012 yılında Mart'ın 31'inde evlenmiştiler ve yakın zamanlarda onların çocukları olacak. Biz de sizler için Son Yedi Cimri en güzel ve en romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese iyi günler arkadaşlar.